A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Muangz Zou oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo yaac aengx oix borqv deix taux guenx seix nyei jauv orqc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo aengx oix gorngv nor, mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo Mienh gorngv haih, m'dauh mienh haih zoux gong haic, m'dauh mienh haih zornc zinh nyaanh, haih zoux saeng-eix, haih mingh naaiv haih mingh wuov, haih gorngv waac. Gorngv haih naaiv joux waac za'gengh haih haic. Janx-Kaeqv gorngv hueih, hueih se benx haih wuov joux waac oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangx weic maanc mienh, zoux baamh mienh zorqv dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh baav baav zoux doz bun ninh, baamh mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, ninh maaih zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baamh mienh hnoi ninh ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, dieh kouv dauh daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh maengc tiuv mienh zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo taaih zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, dieh kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh maengc tiuv mienh zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hatc maaz. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo tei zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux zoux guenx seix nyei sic. Ziex nyungc sic jiez gorn nyei ziangh hoc mbuo haiz mv gaengh guenx nor, mbuo haiz aqc nyei. Zuov taux mbuo yietv guenx daaih, mbuo cingx daaih haiz yaauc nyei, guenx nyei, zuoqc nyei. Mv baac nyungc baav dongh mbuo maiv gaengh guenx nyei ziangh hoc se longx nyei oc. Beiv hnangv mbuo maaiz ga'naaiv nzox lui-houx fai mbuo maaiz janx nyei ga'naaiv ndaang daaih, jiez gorn mbuo kuv jang longc nyei ziangh hoc mbuo haiz ninh ndaang nyei, naaiv se mbuo mv gaengh guenx nyei qiex. Mv baac se gorngv mbuo longc camv nzunc, longc camv hnoi fai mbuo longc lauh deix nor, mbuo za'naaic haiz mv ndaang aqv. Mv ndaang nor mbuo gunv zoux gunv an camv, gunv zoux gunv an camv. Mv baac ga'nyiec nyei mienh dongh ninh mbuo mv gaengh guenx mv deix qiex, ninh mbuo haiz za'gengh qorqv nyei fai za'gengh ndaang nyei, ninh mbuo haiz nyei, mv baac mbuo mv haiz weic zuqc mbuo guenx mi'aqv. Fai maaih deix qiex mbuo mv gaengh guenx, mbuo mv hiuv, mbuo yaac zieqv mv duqv. Mv baac da'faanh mbuo muangx guenx, mbuo zanc-zanc haiz, mbuo yietv haiz hnangv mbuo ziouc hiuv aqv gorngv naaiv se haaix dauh nyei qiex. Naaiv se yiem haaix ndau daaih, mbuo hiuv siepv nyei weic zuqc mbuo guenx orqc. Haaix nyungc yaac baac, da'faanh mbuo haiz zueiz nyei, mv gaengh guenx yietc dangh. Mv baac da'faanh meih mv maaih dorngx mingh, meih oix zuqc hnomv, hnomv dangh lauh deix meih ziouc haiz guenx aqv. Mbuo yietv guenx liuz nor, za'naaic haiz mv zueiz mi'aqv. Hnangv nor maaih deix mienh mbuo ganh nyei sin mbuo maiv duqv nzaaux, fai maiv duqv muix m'nqorngv, mv duqv nzox lui-houx lauh. Mv baac mbuo ganh guenx nyei, weic zuqc mbuo hnoi-hnoi hnomv jienv, mbuo haiz mv benx haaix nyungc. Mv baac se gorngv ga'nyiec nyei mienh, dongh ninh mbuo nzaaux liuz sin, yienc liuz lui-houx, muix liuz m'nqorngv nyei mienh, ninh mbuo daaih taux fatv deix ninh mbuo ziouc haiz mbuo nyei nziaaux, weic zuqc ninh mbuo maiv gaengh guenx taux mbuo nyei nziaaux. Ninh mbuo ganh nyei nziaaux ninh mbuo guenx daaih ninh mbuo mv haiz ndaang, mv baac da'faanh mbuo mv gaengh fioux ganh fai mv gaengh nzaaux sin nyei mienh mbuo taux fatv mbuo hiuv aqv gorngv ninh mbuo se ndaang nyei, mbuo zueiz nyei. Mbuo mienh se haih maaih taux guenx mingh taux mbiex mingh. Jiez gorn maiv gaengh guenx nor mbuo haiz nyungc-nyungc hiuv nyei haiz gauh siepv deix, mv baac da'faanh lauh mingh lauh deix, mbuo ziouc manc-manc manc-manc guenx jienv mingh liuz nor mbuo ziouc naaic mv haiz mi'aqv. Guenx daaih se maaih diuc longx nyei, mv baac nyungc baav guenx daaih se maiv yaauc. Mbuo mienh gorngv lauh deix nor ziouc haaix jangx zanc-zanc gorngv gorngv maqc jiex ndaangc nor muangx nyei mienh, ninh mbuo haiz guenx mingh nor ninh mbuo haiz mbiex mi'aqv, mv benx haaix nyungc. Gorngv yaac se ninh gorngv bun ninh bieqc mv bung normh, cuotv wuov bung normh, weic zuqc ninh mbuo mv dorh daaih hietv hnyouv. Naaiv se zoux bun mbuo mbiex oc. Maaih deix se hnangv mbuo zueiz lauh, fai mbuo gorngv lauh, mbuo yaac haih mbiex, mbuo ngamv lauh, mbuo souv lauh, mbuo zaux yaac haih mbiex, zeiz nyei saah? Hnangv naaic mienh caux mienh maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc hiuv. Maiv dungx gorngv waac ciouv nyei, fai gorngv waac ngaengc nyei. Se gorngv mbuo caux mienh, mbuo caux taux guenx mingh nor, mbuo ziouc mv benx nyei sic mv baac mbuo haih baeng zaqc nyei gorngv. Oix mienh zoux longx nyei, oix mienh gorngv longx nyei, mv baac mbuo ganh mbuo zungv mv jangx taux gorngv oix zuqc gorngv longx. Mbuo guenx mingh orqc. Da'baav mienh kaatv guenx mienh, maeqv guenx mienh. Se gorngv mbuo mv duqv zoux, mbuo haiz mv benx aqv. Se gorngv mbuo gorngv guenx waac ciouv, haaix zanc mbuo gorngv waac longx nyei caux mbuo ganh nyei hmuangv doic, lengc jeiv se gorngv mbuo i hmuangv nyei mienh, mbuo gorngv guenx waac juotc. Lunx naaiv baan mbuo hiuv nyei fai waac juotc se haaix nyungc? Gorngv se mv zeiz gorngv waac longx nyei, qiex yaac mv suonc, qiex beqv nyei, yietv gorngv yietv juotc, yietv gorngv yietv juotc aqv. Mv maaih laengz zingh nyei waac, mv maaih a'hneiv nyei waac. Yietc jouh yietc jouh nyei yietv gorngv daaih ziouc haiz benx mun nyei waac, benx waac-juotc. Naaiv se mv benx muangx nyei waac. Fai benx ndau waac, haaix jangx mbuo mv nangc fiqv mienh nyei hnyouv nyei wuov nyungc waac mbuo gorngv waac-juotc. Se gorngv dongh mv deix jauv mbuo haih guenx daaih nor, ziex nzunc zoux bun mbuo zoux mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo i hmuangv mienh kouv jang siang nyei ziangh hoc, yie gorngv waac yie yaac nzauh heix dangh ziqc zuiz meih. Yie oix zoux lai-hnaangx bun meih nyanc, yie yaac nzauh heix zoux mv horpc meih nyei hnyouv. Oix zuqc zanc-zanc naaic, gorngv waac longx nyei, nzauh heix dangh meih nyeiv, nzauh heix dangh meih hnyouv mun. Mv baac se gorngv lauh deix, yie ziouc mv gunv aqv, weic zuqc yie oix gorngv haaix nyungc yie ziouc gorngv. Lauh mingh lauh daaih nzunc nor, mbuo mv zeiz nzauh heix gorngv mienh mun aqv. Mbuo za'gengh mv haih gorngv waac longx nyei suonc nyei. Haaix zanc yietv gorngv waac longx nyei suonc nyei, mbuo ziouc naaic haiz nyeiv mv gorngv. Hnangv mienh gorngv sin-bei jiex nzengc oc, sin-bei yiemv yiemh nyei. Mbuo ziouc maiv oix gorngv kuv waac. Mbuo ganh i hmuangv gu'nyuoz naaic, haaix joux waac haiz dopc dopc nyei, gorngv jienv mingh liuz haiz mv gaam, haiz mv suonc fai mv zeiz gorngv yuonh nyei qiex nor, mbuo haiz oix gorngv wuov nyungc. Se gorngv gorngv longx nyei nor, mbuo zungv haiz maiv oix gorngv aqv. Naaiv se mbuo guenx nyei jauv. Se gorngv mbuo guenx jiex ndaangc, mbuo zuoqc jiex ndaangc haih zoux bun mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei ziex nyungc mv horpc nyei jauv, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex mienh mbuo gorngv cuotv daaih. Naaiv se haih zoux bun muangx wuov bung mienh haiz mbuo ganh nyungc. Mv gunv mbuo juangc jienv yiem ndongc haaix lauh, mv baac mbuo duqv nangc tiuv mbuo ganh camv jiex ndaangc. Se gorngv mbuo tiuv camv zoux bun mienh yaac naanh, diev mv jiex, yiem mv jorm nor, mbuo aqc duqv mv haih juangc jienv yiem. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo guenx taux longx nyei jauv, guenx taux tengx mienh nyei jauv, guenx taux muangx mienh, guenx taux bieqc hnyouv mienh, naaiv se longx nyei. Mv baac da'faanh mbuo guenx taux gorngv waac-ciouv, waac-doqc, guenx waac-ngopv nyei jauv, naaiv se benx ndau waac mbuo horpc zuqc goiv nyei dorngx oc. Da'baav mienh ngopv guenx, buatc haaix nyungc yaac oix zuqc ngopv. Se gorngv longx nor se mv ko lo, se gorngv yietv mv horpc hnyouv ziouc liemh zeih gorngv aqv. Mv baac dongh wuov zoux longx nyei ziangh hoc meih zungv mv jangx zuqc laengz zingh. Meih ganh zungv mv jangx zuqc gorngv naaiv se longx nyei. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo kungx hnangv nor guenx taux mv horpc zuqc guenx nyei jauv liuz nor, mbuo caux mienh ziouc haih maaih waac dongh wuov mv horpc nyei waac cuotv daaih. Hnangv nor liuz nor zoux bun mbuo caux mienh jiu tong doic nyei jauv ziouc haih maaih dorngx maiv nangc daaih goih fai maiv nangc horpc. Mienh muoz-doic aac, meih ganh mangc gaax, ih zanc meih yiem biauv, meih dorng jaa daaih lauh, meih dorh fu'jueiv daaih lauh, meih caux domh mienh yiem daaih lauh, meih taux mienh nyei dorngx daaih yiem lauh aqv. Meih taux norm laangz yiem lauh liuz meih gorngv nyei waac, meih zoux nyei sic se benx ndau wuov horpc zuqc guenx wuov bung ndau fai? Fai guenx dongh wuov maiv horpc zuqc guenx nyei wuov bung ndau? Naaiv mbuo ganh oix zuqc mangc mbuo ganh aqv, mbuo mv dungx mingh mangc mienh. Zaah mangc mbuo ganh ndaangc. Zaah liuz se gorngv haaix nyungc horpc zuqc goiv, horpc zuqc yienc, horpc zuqc tiuv, mbuo ganh jiez gorn tiuv aqv. Mv dungx zuov njang hnoi, mv dungx zuov hitv deix, mv dungx zuov dieh nzunc, aengx zuov dangh. Mbuo mienh nyei dangh se mv zeiz dangh hnangv. Mbuo mienh nyei dangh se lauh nyei, hnangv naaic mbuo mv dungx zuov dangh oc. Zuov dangh naaiv za'gengh lauh nyei. Aav dangh mbuo dingh muangx dangh nzung naaic oc, mienh muoz-doic. Haaix norm hniev jiez sin daux gaux caux Ziouv, gueic jiex caux muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux hnangv deix nor zoux weic mv bun mbuo guenx dongh maiv horpc zuqc guenx nyei jauv. Maiv daan mbuo caux mbuo ganh nyei hmuangv doic, maaih deix ziangh hoc mbuo yaac guenx lungh ndau nyei jauv. Se gorngv lungh zanc-zanc taux ziangh hoc ziouc duih mbiungc, zanc-zanc taux ziangh hoc ziouc dingh, zanc-zanc taux ziangh hoc mba'hnoi ziouc cuotv, hitv deix mba'hnoi muotv. Mbuo buatc guenx deix sic, mbuo buatc naaiv se benx faix-fiuv nyei sic, benx ndau wuov ninh daaih haaix zanc yaac hnangv nor, yiem mbuo jangx duqv, yiem mbuo buatc taux ih zanc daaih buatc lungh daaih hnangv nor njang, hnangv nor hmuangx. Zoux mbuo yaac mv jangx taux gorngv naaiv se benx Tin-Hungh nyei en-zingh. Zoux mbuo mv jangx zuqc gorngv naaiv se benx peix fuc nyei sic. Mbuo mv jangx zuqc gorngv naaiv benx mbuoqc horngh nyei sic. Lungh ninh ganh haih njang, ninh ganh haih hmuangx. Taux ih suiv gorng, lungh ganh duih mbiungc. Taux juangv wuov gorng ninh ganh juangv. Taux yuoqv wuov gorng ninh ganh yuoqv. Mbuo haiz guenx taux mv deix sic liuz zoux bun mbuo zungv maiv hnyouv jangx taux Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh mbuo yaac guenx mingh nor, mbuo yaac mv jangx taux laengz zingh ninh. Mbuo haaix zanc zuangx ga'naaiv yietc taux ndau, mbuo yaac haih gaeqv duqv daaih nyanc, mbuo yaac mv jangx zuqc naaiv Tin-Hungh nyei en-zingh. Maaih deix ziangh hoc mbuo buatc nyei saeng-kuv, mbuo duqv daaih longc, duqv daaih nyanc, duqv daaih maaic zinh maaic nyaanh. Mv baac mbuo yaac mv jangx taux gorngv mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo duqv guenx mingh. Mbuo mienh naaic da'faanh duqv guenx nyei mienh, ninh mv jangx taux gorngv mbuo oix zuqc bun mienh, fai oix zuqc taan taux deix bun mienh. Mbuo kungx jangx jienv gorngv yie oix zuqc duqv. Da'faanh haaix dauh mingh haaix norm dorngx, yie hiuv duqv gorngv ninh mingh ganh norm dorngx, yie ziouc oix longc ga'naaiv. Yie ziouc mbuox ninh tengx yie lorz naaiv, tengx yie lorz wuov. Liuz aengx juiz waac bun mienh, mbuox mienh dorh mv nyungc bun yie, lorz deix mv nyungc bun yie. Mbuo kungx jangx taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Maaih mbu'ziex mbuo oix kouv daaih ndui jienv mbuo nyei nza'hmien buonc. Maaih haaix nyungc yaac baac mbuo haih oix zorqv daaih hietv jienv mbuo nyei nza'hmien. Weic zuqc mbuo kungx jangx taux mbuo oix longc, mbuo oix longc nyei jauv. Ziex nzunc dongh mbuo oix longc nyei ga'naaiv zungv mv zeiz mbuo qiemx longc nyei ga'naaiv. Ga'naaiv lorz daaih ndui buangv biauv nzengc, mbuo longc nyei mv mbu'ziex nyungc. Ga'naaiv nyungc-nyungc mbuo maaih nzoih nzengc, mv baac mbuo za'gengh zanc-zanc longc, hnoi-hnoi longc duqv zuqc nyei, zungv maiv maaih mbu'ziex nyungc zeiz nyei saah. Naaiv se mbuo guenx. Maaih deix mienh duqv mienh tengx guenx, zoux bun ninh ziang naaic haaix jangx, yie daaih zuqc haaix zanc zueiz jienv naaiv tov mienh tengx, weic zuqc yie se benx mienh camv oix zuqc korv-lienh nyei mienh. Yie se benx mienh dongh waav mau nyei mienh. Yie se benx mv henv nyei mienh. Yie benx ndau waav mv maaih cong-mengh nyei mienh. Yie benx qaqv faix qaqv muonc nyei mienh. Yie benx baengc hlo nyei mienh. Yie benx ndau waav mienh horpc zuqc korv-lienh nyei wuov dauh mienh. Se gorngv meih zanc-zanc zueiz jienv zuov, zueiz jienv nyiemv, weic oix bun meih nyei sin-hlen nyei mienh caux meih hiuv duqv nyei mienh yietc zungv gaeng jienv korv-lienh meih. Mv nyungc nyei guenx zoux bun meih haih piatv zingh nyeic nyei oc, mienh muoz-doic. Mbuo, Ging-Sou njaaux mbuo se mbuo oix zuqc hoqc zipv yaac hoqc bun. Mv deix i nyungc oix zuqc bun ninh doix-dangc nyei. Maaih ziangh hoc mbuo zipv se mv zeiz weic mbuo oix duqv mienh nyei ga'naaiv. Mbuo zipv daaih weic bun mienh nyei zaeqc daan, bun mienh nyei nyaanh lamz jaa maaih camv jienv mingh. Liuz maaih ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc bun mienh. Bun se zoux bun mbuo maaih njien-youh, maaih baengh orn gauh camv mbuo duqv zipv nyei. I nyungc naaiv mbuo oix zuqc hoqc zoux. Se gorngv mbuo mv hoqc zoux nor, mbuo yaac naanh jiu mv duqv nziaauc doic, naanh jiu mv duqv muoz-doic, naanh caux mv njiec mienh camv. Maaih ziangh hoc mbuo bun mienh, mbuo yaac zuqc a'hneiv nyei bun. Maaih ziangh hoc mienh bun taux mbuo, mbuo yaac zuqc hoqc a'hneiv nyei zipv. Da'baav mienh guenx duqv liuz mv guenx bun, mbuo ziang naaic mv oix bun mienh. Haaix nyungc yaac haaix jangx mbuo ganh oix zuqc siou jienv, mbuo ganh oix zuqc liouh jienv. Liouh taux waaic guangc mbuo zuov guangc mi'aqv, mv baac mbuo mv bun mienh. Da'baav mienh yaac bun guenx mienh, ziang naaic mv haih zipv. Mienh yietv gorngv bun deix haaix nyungc mbuo fai tengx deix haaix nyungc mbuo, zoux bun mbuo ziang naaic haiz hnyouv mv benx yiem. Mbuo ganh haiz hnamv camv. Mbuo ganh haiz jangx mienh bun liuz mbuo nor, haiz jangx mbuo qiemx jienv mienh nyei zaeqv nyei. Haiz norm en-zingh haiz hlo gormx fiungc aqv. Haaix Haaix jangx mbuo ganh oix zuqc lorz za'eix daav za'eix daaih lorz jauv, jaauv taux sung mingh, jaauv taux nzuonx mingh wuov nyungc waac. Nzunc baav mbuo haih hnangv nor hnamv. Liuz nor zoux bun mbuo mv njien-youh hnyouv. Dongh mienh tengx liuz mbuo, mbuo haiz mv benx hnamv. Hnangv deix nor hnamv yaac haiz hnamv jiex eix. Hnangv deix nor aengx haih winh nzuonx mingh bun ninh mbuo siepv deix. Se gorngv mbuo kungx zipv hnangv, mbuo yaac piatv zingh nyeic. Se gorngv mbuo kungx bun hnangv maiv kangv zipv, mbuo yaac zoux bun mienh piatv zingh nyeic, mbuo ganh yaac piatv Tin-Hungh nyei en. Hnangv nor nor mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo zuqc hoqc i nyungc zungv haih guenx taux bun nyei jauv. Naaiv benx pou-tong nyei sic. Taux ziangh hoc horpc zuqc bun mbuo bun aqv. Horpc zuqc zipv daaih mbuo zipv. Mv baac mbuo zipv se mbuo mv zeiz mingh qaqv lorz mienh, mingh tov mienh, heuc mienh bun mbuo, heuc mienh tengx mbuo. Maaih deix mbuo mv gorngv zaqc lorqc, mv baac mbuo nyei waac gorngv daaih se bun mienh muangx haiz liuz mienh ziouc oix zuqc tengx mbuo. Naaiv se benx mbuo oix zipv, oix duqv, oix longc nyei wuov nyungc eix leiz wuov. Mienh muoz-doic, ziex nzunc mbuo gorngv waac naaic mbuo guenx mingh, mbuo zanc-zanc gorngv mbuo mv hnamv haaix nyungc. Mv baac ninh mbuo muangx haiz nyei mienh ninh mbuo hnyouv mv baengh orn, ninh mbuo yaac haiz mbuo gorngv mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc aqv, wuov nyungc nzengc mi'aqv, nyaanh yaac mv maaih aqv. Zoux bun muangx nyei mienh hnyouv mv njien-youh aqv. Naaiv yie hnangv doix zoux, bun ninh yie yaac mv maaih bun, mv bun ninh yaac haiz ninh gorngv jienv bun mbuo muangx jienv naaic haiz hnyouv mv benx yiem. Mbuo gorngv haaix nyungc mbuo mv dungx kungx guenx mbuo gorngv nyei waac. Mbuo zuqc hnamv taux muangx nyei mienh. Buangh doic nyei ziangh hoc mv zeiz kungx gorngv taux mbuo ganh nyei kouv-zingh kouv-latc bun mienh muangx. Buangh doic nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc muangx gaax mienh buangh haaix nyungc sic daaih. Mienh maaih haaix nyungc dongh waac hnyouv mun jienv, mienh maaih haaix nyungc ga'naaiv naanc, mienh maaih haaix nyungc ga'naaiv buix dongh hniev nyei, mbuo mv haih tengx camv, mv baac da'faanh ninh mbuo gorngv mbuo muangx dangh ninh. Mbuo zuqc guenx taux muangx mienh nyei waac. Mbuo mv zeiz kungx guenx yietv taux mienh yietv taux mbuo nyei biauv fai mbuo yietv taux mienh nyei dorngx, yietv buatc mienh hnangv, mbuo ziouc dongz sin kungx gorngv taux mbuo nyei jauv, gorngv taux mbuo nyei kouv bun mienh muangx, saauv taux mbuo nyei siem-zingh bun mienh muangx, saauv taux mbuo nyei zeqc naanc bun mienh muangx, saauv taux gorngv mienh zoux dorngc mbuo ndongc haaix ndo nyei jauv bun mienh muangx. Mbuo saauv taux mienh nyei dorngc, dongh mienh zoux dorngc yie wuov, yie ziouc longc qaqv nyei gorngv mbuox mienh. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo kungx guenx nyungc sic nor, meih mingh taux haaix meih dorh jienv meih deix la'nyauv nyei sic nyiex jienv ninh mingh. Mingh taux haaix meih yaac zorqv daaih bun mienh mangc, mangc liuz meih aengx nyiex dorh jienv mingh. Nyiex jienv dorh jienv mingh buangh ganh dauh meih aengx koi daaih aengx taan daaih bun mienh mangc. Mangc liuz meih aengx zorqv siou siou daaih aengx dapv jienv aengx nyiex jienv mingh. Hnangv nor guenx naaiv nyungc jauv se tengx mv zuqc haaix nyungc meih oc. Naaiv se hoic meih aengx caux jienv buatc meih wuov deix mienh hnyouv mv benx yiem hnangv. Mbuo mienh ziangh seix zaangc, mv maaih haaix dauh mv buangh haaix nyungc sic, mv maaih haaix dauh mv zuqc kouv, mv maaih haaix dauh mv zuqc nyiemv jiex. Dauh dauh mienh zungv maaih ziangh hoc kouv, maaih ziangh hoc nzauh. Dauh dauh mienh zungv oix zuqc buangh nyiemv taux zungv mv maaih wuom-mueic liouc nyei ziangh hoc. Dauh dauh mienh zungv maaih ziangh hoc oix zuqc ngaatc jienv nyaah diev. Dauh dauh mienh zungv maaih ziangh hoc oix zuqc haiz haaix jangx maiv lamh mangc dorngx, maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Haaix dauh yaac buangh nyei, mv zeiz daan meih ganh buangh, yaac mv zeiz daan yie ganh buangh. Dongh mbuo mv deix yietc zungv nyei jauv, mbuo buangh nyei jauv naaiv, Ziouv mangc jienv mbuo nyei, Ziouv oix caux jienv mbuo ndaam jienv, Ziouv oix caux mbuo jiex taux mv deix sic jiex mingh. Mienh muoz-doic, mbuo mv dungx kungx mangc taux mbuo ganh nyei sic guenx mingh ziang naaic haiz mbuo naaiv benx yietc dauh haaix zanc yaac maengc mv benx, haaix zanc yaac buangh jienv sic, haaix zanc yaac maaih jienv kouv nyei jauv. Mbuo zuqc guenx taux saauv Tin-Hungh nyei en-zingh, guenx taux hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, hiuv taux Tin-Hungh nyei zingh nyeic dongh bun mbuo daaih. Meih maaih haaix nyungc meih horpc zuqc laengz zingh nyei, mv gunv meih haiz kouv nyei, mv baac meih gunv gorngv cuotv daaih laengz zingh ninh. Guenx taux laengz zingh nyei jauv, naaiv se zoux bun mbuo gauh buatc Tin-Hungh nyei en, buatc Tin-Hungh hlo jienv mingh, mbuo nyei sic gunv zoux gunv faix jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo kungx mangc mbuo nyei sic hnangv nor, Tin-Hungh gunv zoux gunv faix, faix taux zungv mv buatc mi'aqv, mv maaih aqv, mangc mv buatc aqv. Mbuo nyei sic gunv zoux gunv hlo, hlo daaih, ndapv jienv mbuo nyei jaang, ndapv jienv mbuo nyei m'nqorngv, ndapv jienv mbuo nyei mba'nziu, liuz zoux bun mbuo ziang naaic suei mi'aqv. Mienh muoz-doic, zuqc guenx taux saauv Tin-Hungh nyei fuqv, guenx taux buatc Tin-Hungh nyei en-zingh oc. Mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv yaac ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง，有箱号27，编码50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.